kagantinyo. Batanggang tabayang adia dalam rasian, iyo menjadi si angan-angan dan sangku adia sabana sayang. Kiranya cinta dipamainkan dan sangku adia sabana sayang. Kiranya cinta dipamainkan. Cari kagantinyo, jika nggak niyo katokan na niyo, boleh din na cari kagantinyo. Batanggang tabayang adia dalam rasian, iyo menjadi si angan-angan dan sangku adia sabana sayang. Kiranya cinta dipamainkan dan sangku adia sabana sayang. Kiranya cinta dipamainkan.